Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sedulur Margono dimanapun berada. Bertemu lagi dengan saya Anissa Mendra Komala dalam acara Podcast Mar, Podcast Kesehatan Margono. Pagi ini merupakan hari yang spesial karena kita kedatangan 3 tamu sekaligus. Yaitu yang pertama ada Dr. Heri selaku Direktur Utama RSUD Profesor Dr. Margono Soekaryo. Selamat pagi Dr. Heri. Selamat pagi, bagaimana? Nah, kabarnya hari ini, Dok? Alhamdulillah, baik-baik saja. Alhamdulillah, luar biasa ya, Dok ya. Lalu yang kedua ada Dr. Amalia selaku dari Fakultas Kedokteran Universitas Jenderal Sudirman. Selamat pagi, Dokter. Selamat pagi, Mbak. Oke, terlihat sangat cantik sekali hari ini. Oke. Terima kasih. Tamu spesial kita yaitu ada Prof. Karen and Prof. David. Welcome to Margono Soekaryo Hospital, Prof. Oke. Thank you. Okay, how was your day in Purwokerto? Very nice so far. Very We've been having nice. a very informative and time. Yes. Okay, so good conditions for today. Okay. Nah, pada hari ini kita kedatangan 3 tamu spesial. Di sini RSUD Profesor Dr. Margono Soekaryo selaku Rumah Sakit Pendidikan memiliki komitmen terhadap ini ya, Dok ya. Yeah. Nah, mungkin bagaimana sih, Dok, komitmen dari RSUD Margono sendiri untuk RS Pendidikan dan sudah tipe A ini? Ya, terima kasih. Jadi kalau kita lihat dari bangunannya ya, bahwa Rumah Sakit Margono ini memang didesain untuk pendidikan. Banyak ruang pendidikan di setiap bangsa itu ada semuanya. Ya. Dan tentunya komitmen kami akan terus melanggengkan atau memperbaiki kualitas dari pendidikan ini. Termasuk mensupport, menyediakan alat-alat dan sebagainya, atau memberikan tempat yang bagaimana para mahasiswa ini bisa belajar dengan baik. Oke, baik. Jadi merupakan komitmen kita ya, Dok, untuk memberikan fasilitas yang baik dari ruangan dan ketersediaan pendukung-pendukungnya ya, Dok ya. Ya, karena kan sudah mau dari koas, terus kemudian mahasiswa yang lain, dan yang terakhir ini mungkin akan memperbanyak lagi untuk residen, untuk calon spesialis. Ya, Dok ya. Berarti kita terus meningkatkan pendidikan kita. Baik, saya lanjut ke Dokter Amalia aja. Mungkin bisa dijelaskan, Dokter, terkait kerjasama pendidikan ini dengan Margono ya? Iya, dengan Margono maupun dengan Newcastle. Oke. Kalau dengan Margono itu kami memang jadi Margono itu menjadi rumah pendidikannya FK Unsud sejak awal berdirinya FK Unsud. Jadi selama ini kami istilahnya menitipkan mahasiswa kami, terutama untuk program profesi ya. Jadi dokter umum yang sudah S1 kemudian menjalani 2 tahun koasistensi di Margono. Kemudian sekarang ini sudah mulai di PPDS nih, dokter. PPDS untuk spesialisasi, namun baru 3 departemen. Kalau dengan Newcastle ya. Kami ini juga baru sebetulnya, mungkin nanti bisa ditambahkan oleh Prof. Ken dan Prof. David, karena awalnya mungkin mereka sebetulnya awalnya mereka dengan FIKES, Fakultas Ilmu Kesehatan Unsud, karena mereka dari Health Sciences ya, jadi Biomedical Science and Pharmacy, maka mereka dulu awalnya dengan Fakultas Ilmu Kesehatan Unsud, kemudian mereka ingin melihat rumah sakit Margono tahun lalu mereka punya. Kemudian kontak teman-teman di FIKES, kontak kami, kontak kami. Kemudian kita bersama-sama ke sini dan akhirnya setelah itu ke FK Unsud juga, kemarin ke laboratorium risetnya Unsud gitu. Nah, dari sejak pertama berdiri hingga saat ini nih, Dok, menurut Dokter Amalia sendiri bagaimana perkembangan RSUD Margono sendiri sebagai RS Pendidikan? Tapi saya melihat sebagai dosen Unsud, saya kira sangat pesat ya. Terus terang saya sejujurnya ini sangat pesat sekali kemajuannya, melihat fasilitasnya di sini, kemudian seiring bergantinya manajemen sampai sekarang ya, saya kira banyak sekali perkembangan dari sisi fasilitas yang diberikan untuk terutama pasien, tapi juga otomatis untuk mahasiswa kita juga untuk pembelajaran ya, untuk pendidikan maksudnya. Jadi saya melihatnya sebagai salah satu rumah sakit yang memang sangat cepat perkembangannya ya.
Oke, baik, terima kasih Dr. Amalia. Selanjutnya, from Prof. Karen and Prof. David, what bring you to the Margono Hospital? It's so far from Australia to this Purwokerto. It is a very long way, but I've had a connection with Purwokerto for many years. When I was doing my PhD, there's a student from Unsud who was also doing a PhD in the same laboratory in Newcastle. So Dr. Yulia Sustina, who's in the science faculty. So that was many years ago. But more recently, the Australian government launched a scheme called the New Colombo Plan. And the goal of the New Colombo Plan is to build connections between Australia and other countries in the Pacific region, and doing that through our young people and our students. So we were able to get some funding to bring students from biomedical science and pharmacy to Indonesia. And because I had a connection with Unsud, Dr. Yulia put me in touch with the health sciences because we're now more in that area. And so we visited Unsud and also Yogyakarta and a number of places in Yogyakarta the first time that we came in 2023. And then last year, David and I visited again, which is when we first, through the health sciences and the medical faculty at Unsud, made the connection with Margono Hospital, and we were able to visit here last year and discuss bringing our students this year. Yeah, our honors that you want to come in Margono Soekaryo Hospital. Yes. Oke, jadi ternyata sudah terbangun lama ya. Sebelumnya Prof. Karen dan Prof. David ini menyelesaikan PhD-nya bekerja sama dengan Unsud, lalu membangun koneksi, membentuk mahasiswa-mahasiswanya ya di bidang sains dan farmasi. Nah, di saat ini diberikan kesempatan, mendapatkan kesempatan untuk berkunjung ke Margono, Dok, seperti itu. Oke, for Mr. David, what's your hope from visiting this hospital? I'm hoping our students get to see some of the experiences of how healthcare is undertaken here in Indonesia, and to hopefully build some relationships with the staff and students at Unsud, I guess primarily. That's I guess our main hope. Yeah. Yeah, thank you, from Prof. David. So in the next year, maybe will Prof. David and Prof. Karen wants to come to visit Margono again and to building a connection again with the student to come here? We certainly hope so. So we don't have funding at the moment, but there will be a new funding round opening up in the next month or so. So we will be applying to get funding for another visit to bring students to Indonesia again. So we have to keep our fingers crossed that we can get the funding to continue and develop our relationship further. Baik, untuk Dr. Amalia, sebenarnya tujuan khusus dari kedatangan teman-teman mahasiswa ke sini di Margono itu seperti apa? Yang tadi ya, Mas Newcastle ya. Iya. Oh oke. Saya izin mungkin nanti dibantu ini, jadi mungkin saya bahasa Inggris saja. So the specific purpose for the students to come here, I think also Karen mentioned before a little bit, is to share gain some experience how we run the things here, how everything is run here. In the daily work in the hospital. So I think from both of us, Unsud and Newcastle, we like to share our experience, and also we would like to share their experience or know their experience.
So we asked also students how they do it in Australia, how is the difference from Indonesia, and how would they see it. I think that is one of the main purposes. But I think Karen and David are welcome to add specific purposes, objectives. I think you summarised it very well. The purposes is to really increase understanding that often we're sharing the same problems and challenges, and Australia, like yesterday we heard about how it's so difficult with the dispersed population in Indonesia to provide healthcare to everyone, and it's the same in Australia because like there's lots of people in the cities, but Australia is a big place, and it's difficult to deliver healthcare in those remote regions. So maybe by working together we can come up with solutions that work for everyone and learn from each other about what works or what doesn't work, and help our young people, like the next generation of healthcare professionals, to build a stronger connection between the countries. Okay, so to sharing the experiment from the student, okay, and what's your hope, Prof. Karen and Prof. David, the hope for the student and for the Margono Soekario Hospital, or any suggestion for us? I guess no suggestions as such. I think for our students it was, as Karen said, the opportunity to see how there are many similarities with what we have, but also some of the differences that there are between our countries as well. So today, for example, in the laboratory, they talked about thalassemia, a disease which we don't really have in Australia, and the students had never come across that before. So they've learned some new sort of health challenges that can be different in different countries, but also what is, as Karen said, what are similarities between our countries as well, such as diabetes and other health issues that we share as being problems. Okay, so there's any other comparison between Australia and Indonesia, right? Okay, baik. Begitu penuturan dari Prof. Karen dan Prof. David, bahwa di sini untuk kita sharing pengalaman dari siswa-siswanya, juga karena kita memiliki latar belakang yang berbeda ya di areanya, di wilayah Australia dan di Indonesia, ada yang belum ada di Australia juga. Jadi di sini merupakan pengalaman yang luar biasa seperti itu, dokter. Dari Dr. Heri terkait International Field Visitation hari ini, acara hari ini, harapan dari Dr. Heri bagaimana, dok? Ya, terima kasih. Kita kembali ke belakang tadi ya, bahwa sebenarnya kalau lihat desainnya, rumah sakit desain untuk rumah sakit pendidikan. Tapi pendidikan itu tidak akan berarti kalau pelayanannya jelek. Nah, dengan kedatangan tamu dari luar negeri yang mungkin dari segi alat, sistem lebih bagus, akan memberikan pengalaman buat pegawai-pegawai kami yang ada di sini. Ya, bisa sharing dengan para residen, para mahasiswa yang ada di Australia tadi, sehingga nanti bisa tukar pengalaman dan sebagainya. Termasuk mungkin kalau di sana sudah mulai robotik, ya kita belum. Nah, bisa jadi robotik bukan sesuatu yang aneh buat kita sekarang, seharusnya begitu. Sehingga sekali lagi, selain tadi dari feedbacknya seperti apa, interaksi antara mahasiswa Australia dengan pegawai kita di sini atau mahasiswa di unsur di sini akan menjadi sangat bagus untuk perkembangan rumah sakit ini. Baik. Jadi dari Dr. Heri, Prof. Karen and Prof. David, that Dr. Heri said that the relationship between student in Newcastle and in the Unsud and with the other health worker in Margono Soekario will put a big development in our hospital. Begitu harapan dari Dr. Heri. Terima kasih waktunya untuk Dr. Heri dan Dr. Amalia. It's an honor for us to have a time with you, Prof. Karen and Prof. David. Thank you for this opportunity. Okay, thank you for Prof. Karen and Prof. David for visiting us. It's an honor, and
Terima kasih kepada Dr. Amalia sudah hadir ke Margono. Ya, harapan kita supaya terjalin koneksi, terjalin kerjasama yang baik ya dok selain dengan Unsud dan juga bisa dengan Newcastle go internasional ya dok ya Margono saling menguntungkan begitu ya dok. Baik, akhir kata saya Komala dan para narasumber izin undur diri. Terima kasih sudah membersamai kami dalam acara Podcast Smart. Sehat selalu. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.